семья. Ай ана, күнеш баба, балалар йылтыслар, олар охлан, эм хызлар. Эр күню баба күнеш, бағышла сычах атеш. Ашамдан юрғуд ола, еде хувет кет ола. Күлер деслю ярых ай, еделерне нюхламай. Йылтысларға ана ай, масал айта тоқтамай. Бешіклеріні салай, ай ненесіні ерлай. Көпте тұлсымны дүния, ай ана, неш баба. Балалары йылдызлар, олар оғлар, әм қызлар. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.